Khowai-ni Ramchandra Ghat achukthaini bisingo khopjak Sewratoli amchaio miya achomsa khe watwi nobar phaiwi kothorrok kwlaiwi o amchainino haiya khe ba Sewratoli amchaini 50 ta hai nukhungni nok nukhung swbaiwi haiya khe ba tin rok pari kwlangbaikha watwi phaiwi kothor kwlaima bai. Amtwi koktwma manwi amtwi jwngjal wng tonglaimani jorao Sewratoli o thangwi sogwikha amchainino MDC haiya khe ba TTADC ni sikla hamkrai bedekni EM Sohel Debbarma thangwi lukurok bai malaikha tei lukurokni jwngjal saimanani chaitokha tei amtwi khe jwngjal wngwi tongphuru haiya khe ba amtwi birman wngwi tongphuru amtwi khe amchaini luku adang haiya khe ba TTADC ni EM Sohel Debbarmano gana manwi belai kheno khakchang laikha o nok huk kwrwi wngwi tabuk birmano kwlai tongjak lukurok. Puilano chwng tini oro chini Ramchandra Ghat constituency bisingo khopjak chini Upendra Nagar ADC village committee ni bisingo khopjak chini kami kami thangwi chwng guri nailaikha. Miya o watwi kothor phaima bai chini kwbangma lukurokni nokrok baibaikha, tin rok pabaikha, borok twi rok wngwi thulai rok mari riya. Aboni bagwi chwng chini kami kami guriwi chwng tohsil no inform khaikha, inquiry khlai riwi SDM office no hoite chwng borokno je boni compensation borok no bahai khe chwng tikhlai di mano, aboni bagwi chwng chini joto leaders rokno chwng kok salaikha tei immediately borokno chwng je borokno tohsil ni bwkhaktwi inquiry khlai riwi borokno chwng bahai khe boni compensation demand dakti dakti chwng abono chaitogwi tongo. Tei chwng ani bwkhaktwibo, TTADC haphangni bwkhaktwibo chwng borokno je mansak chwng chubanai. Omo hai kheno chwng kami kami guriwi chini lukurok bai chwng bongni miya o je nok hamya wngma rok, je borokni nok baima rok, omorok naiwi chwng guri lai.